Nthawi yankani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa. Mwapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapepesa kumanja 18 akuno ku Malawi komanso ku Zimbabwe omwe ataya chibale awo pa ngozi ya pansewu mdziko la South Africa. Dziko la Malawi lero likukumbukira tsiku la anakubala. Ndipo bungwe la TVETA lati njira ya makono yolipirira msonkho yomwe ayikhazikitsa ya TVET levy ithandizira kuti kampani zidzipereka msonkhowu mosavuta. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa fuko Madam Gertrude Mutharika apepesa manja omwe ataya chibale pa ngozi ya basi yomwe yachitika mdziko la South Africa komwe Amalawi okwana 18 ndi nzika za Zimbabwe amwalira. Muthenga omwe ofesi ya mlembi wamkulu wa boma yatulutsa ati President Mutharika komanso mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika ndi okhudzidwa kwambiri ndi imfa ya nzika ya dziko lino komanso omwe avulala pa ngoziyo. Pamenepa Profesa Mutharika wathokoza boma la South Africa komanso nzika za dzikolo popereka thandizo komanso chisamaliro kwa anthu omwe akhudzidwa ndi ngoziyi. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati maboma a Malawi ndi Zimbabwe komanso mayiko onse a SADC akhudzidwa kwambiri ndi ngoziyi. Iye wati boma la Malawi lithandiza Malawi omwe akhudzidwa pa ngoziyo. Padakali pano unduna oona ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati dziko la South Africa layamba ntchito yowunika matupi a omwe amwalira pa ngoziyo kuti awazindikire. Mneneri wa mundunawo a Charles Nkhalamba ati padakali pano ena amawugwira ntchito ku maofesi akazembe wa dziko lino ku South Africa akuyendera zipatala zomwe kwagonekedwa ovulala kuti athe kuwazindikira. Nkhalamba akufotokoza. Unduna utamva za ngozi imeneyi tinatumiza maofesi athu amene ali maofesi ya ukazembe imene ili ku Johannesburg komanso ku Pretoria kuti apite kumene kunachitika ngozi mu province imene ya Limpopo cholinga kuti akatsimikize mauthenga amene tinalandira kuti ngozi imene yachitika mu dziko limene la South Africa inakhudza kwambiri a Malawi komanso anthu ena ochokera ku Zimbabwe. Pa chimenechi maofesi athu amene afika mu dera limeneli na anatha kutsimikiza za ngozi imeneyi kuti yachitikiradi mu province imene ya Limpopo. Pa 42 amene anamwalirawa 18 anali amuna, 17 azimayi komanso 7 anali ana. Ndipo mwa amene anavulalawa okwana 41 11 anapatsidwa chithandizo ndipo anatulutsidwa mu chipatala dzulo limene ali Monday, pamene ena okwanira 30 ndi amene adakali mchipatala chifukwa choti agonekedwa malingana ndi amene avulalira chifukwa cha ngozi imene. Komanso maofisi athu anakwanitsanso kupita mu chipatala chimodzi mwa zitatu zimene anthu ovulala anatengeredwako chifukwa cha ngozi imeneyi, ndipo ku chipatala chimene chanatha kupeza Amalawi okwana 4 amene mmodzi mwa iwo adakali chigonekere mu chipatala ndipo atatu anatulutsidwa mu chipatala dzulo lolemba kuti akhoza kumakapitiriza kulandira chithandizo ku nyumba. Komanso anathanso kudziwitsidwa ndi anzathu a dziko limene la South Africa kuti pali kofunika kutsata ndondomeko ina imene pachizungu amati forensic analysis pofuna kuzindikira anthu anzathu amene aluza amene ataya miyoyo yawo chifukwa cha ngozi imeneyi. Ndipo ndondomeko imene ikhale kuyamba mtsiku la lero kuti athe kudziwa kuti kodi anthu 42 amene ataya miyoyo yawo chifukwa cha ngozi imeneyi ndi ndani. Nde pakali pano tinene kuti tidakalibe makamaka nambala ya Amalawi amene ataya moyo wawo chifukwa cha ngozi imeneyi, komanso dakalibe nambala yogwirika yeniyeni ya Amalawi amene avulala chifukwa cha ngozi imeneyi. Koma ndondomeko imene ikutsatidwa pakali pano ndi imene ithandizire kuti tikhale ndi chithunzithunzi chokwanira kuti kodi ndi Amalawi angati onse amene akhudzidwa ndi ngozi imeneyi, ndi Amalawi angati adakali mchipatala, ndi Amalawi angati amene alandira thandizo ndipo atulutsidwa, ndipo ndi Amalawi angati amene amwalira chifukwa cha ngozi imeneyi. Ndipo maofesi athu amene ali ochokera ku Johannesburg komanso ku Pretoria akhale ali mdera limene lili Limpopo mpaka na ndondomeko yonse ikhale itatha cholinga pa nthawi imene akuchoka kumeneko pakhale kuti tadziwiratu
lini chithunzithunzi chokwanira cha ngozi imeneyi komanso amalawi amene akhudzidwa komanso kuti amalawi onse amene angafune thandizo loyenerera chifukwa cha ngozi imene akhale atalandira pa nthawi imene maofisa athu akhale kuchoka mu dera limene la Limpopo. Lero dziko la Malawi likukumbukira tsiku la anakubala ndipo mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika akufunira amayi mafuno abwino pa tsikuli. Mchikalata chomwe atulutsa ku office ya President ndi Cabinet chati President Mutharika amazindikira kufunika kwa amayi omwe ni ngodya ya ntchito zachitukuko mdziko muno. Iwo apempha anthu kuti aziyamika ntchito zotamandika zomwe amayi amagwira pokweza mioyo ya anthu. Mkulu wa tauni ya Mangochi Ernest Kadzokoya wapempha anthu omwe akhale akufika mtauni ku chisangalalo cha anakubala kuti apewe kutaya zinyalala mwachisawawa pamene tauni ikuyika patsogolo ukhondo ngati njira ina yokopera alendo. Iwo apempha anthuwa kuti aganizire zotayira zinyalala zoti atha kuyenda nazo paliponse pomwe akuyenda kuti asavutike potaya zinyalala. Iwo anayankhula ndi Francis Banda. Ndife okondwa kwambiri kwalandira anthu onse amene akubwera kudzasangalala kuno ku Mangochi kuchokera madera osiyanasiyana kachoka Blantyre, Zomba, Machinga, Baraka, Kalilongwe afike ndithu monyinji mwawo mene achita zaka ndi zaka. Ife ndiokonzeka ndithu, ife timanyadira kwambiri fana kuti mabizinesi athu kuno ku Mangochi amakhala kupita patsogolo pacha alendo amene akubwerawa zogulitsa mahotelo mwathumu mbali mwa nyanja kasodzi ambiri amapanga phindu pacha tsiku ngati limeneli. Ndithu tikapempha ndithu anthu abwere monyinji mwawo ndipo talimbikitse ndithu kuti kunoku tikapanga shuwa chitetezo chokhwima asaopeso anthu akuba kuti ana polisi ndithu akhale paliponse kuti apereke chitetezo kwa anthu athu ngati amenewa. Ndipo amene akubweranso ndapemphe ndithu kuti alendo athu onse amene akubwera chimodzi pamene mapempha choti nkhani ya ukhondo tisangotaya zinthu zisawawa kandi mataipa kandi za mafrizesi kana za madrinki kandi matekawe boxes tisangoponya pena paliponse yayi. Tikhale nzika zimene tikudziwa kusamalira chilengedwe chathu, kusamalira dziko lathu, kusamalira mzinda wathu. Monga momwe zilili m'maboma ena nalo boma la Blantyre anthu akukondwerera mosiyanasiyana tsiku la anakubala. Ena mwa iwo ndi Thomas Moffat, Emile Kaiwe ndi Esnat Mambo ochokera m'madera achilimba ndi Nyambadwe. Kwa iwo tsikuli limawakumbutsa udindo wa kholo powapulumutsa munyengo monga njala, matenda ndi mavuto azachuma. James Kachepa akucheza ndi ena mwa anthuwa. Kumbukira chifukwa ya anakubala amene timakumbukira kuti tsiku la anakubala 15 Oktoba chaka chilichonse chinakhazikitsidwa kuti tizikumbukira anakubala. Ndiye timakumbukira anakubala kuti tiye athandiza ndi mphatso zina zotero ndi zina zotero monga ndikosazisangala monga anakubalaso. Mayanga akhala alipote yonekha chimwemwe chachikulu kwambiri komabe mwawo simutendere basi zinachitika zinatha amene alipo tipanga zomwezo. Ineyo makolo anga anandisiya kale ndili wang'ono ndaleredwa ndi agogo amene ali mayanga nawo sanatisiya koma mayi anga anachoka kale ndi zaka zitatu. Usiku wa lero papa chimene akozera ndi ufani kwatumizira ndalama poti amakhala kubalaka ndi kwatumizira ndalama awo ndakuna panga zotani. Timanyadira mayi anga anandibereka kuzafika mpaka napondakula ndimakhala ndi chimwemwe kwambiri chifukwa kuti anagwira ntchito yotamandika pa dziko lapansi. Ndinadwala ndilera kundisamala kundichapira kundiphikira kuzafika mpaka nandikula. Ndimanyadira kwambiri ndi chimwemwe choposaposa pa tsiku la lero la Mother's Day. Tsiku limene ndalikonzekera ndagwira mayi anga salu yake ndiyika pa phewayi ndifuna ndikaa pasi ndikukumbukira pa zimene anandikupira iwo andilera ndisamala ndili wang'ono mpaka nandafikizana kulowa m'banja. Besi ndimayiwala ali pa zintchito zimene iwo azigwira ndimakumbukirabe ndikana ndakula sanu ndikaa pasi. Masitena angawo ine ndakhala nawo pachoti ndimadwala amandisamalira bwinobwino mapita nane kuchipatala ndikana ndikukumbukira tsiku la lero kwasayi. Ine ndipanda kundibereka mayi anga sibwe zindilipo koma ndimanyadira ifoti mayi anga anandibereka kundionesa dziko lapansi lino ndikana ndimakumbukira kwambiri. Chikondwerero cha tsiku la anakubala chomwe MBC imachitisa chaka chilichonse kudzera mu programu ya zokonda amayi chichitika pa 15 Novemba chaka chino m'malo mwa pa 15 Oktoba mwa nthawi zonse. Izi ndimalingana ndi ofalitsa nkhani ku MBC Chisomo Mamadi imwe wati kusinthaku ndikamba ka kuchuluka kwa ntchito zokonzekera zomwe zidakhudzidwa ndi chisankho chapitachi. James Kachepa ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Mese Zamawa.
15 Oktoba ndi tsiku la mtengo wapatali chaka chilichonse. Ili ndi tsiku lokondwerera anakubala. Chaka ndi chaka MBC imasangalala limodzi ndi anakubala pa tsikuli kudzera mu programu yodziwika bwino ya zokonda amayi macheza. Koma chaka chino MBC yati pali kusintha kwa tsikuli. Chisomo Mamadi ndi ofalitsa nkhani ku MBC ndipo akufotokoza. Zona ndithu chaka china chilichonse ngati MBC timasangalala tsiku la anakubala pa 15 Oktoba. Timaphatikiza ndi mwambo waukulu kwambiri wa zokonda amayi macheza chaka china chilichonse. Koma chaka chino munivomereza kuti panali zochitika zambiri makamaka nkhani ya zisankho. Ife ngati wairesi yolutsa mawu tinaliso bize kwambiri konzekera zimenezo kuti apatsa Malawi zotsatira za zisankho ndenali nyengo imene nali yovuta kwambiri tikakwanitsa kukonza zonse za mwambo wa chaka chino. Ndiye tausuntha mwambo kuchoka pa 15 Oktoba kufika pa 15 November chaka chino. Malo sanasinthe ndi BICC yomwe ija komano tangosintha tsiku lokuti tipatse mwayi oti tikonzekere bwino kuti amayi onse akabwera a dziko la Malawi koma pamene udzakhale mwambo wapamwamba monga imachitira chaka china chilichonse. Komabe Amamadi ati mwambo wa chaka chino ukhala wapamwamba kwambiri. Zimakhalapo zochitika zambiri monga chaka china chilichonse. Timakhala ndi oyimba osiyanasiyana, pamakhala masewero osiyanasiyana, pamakhala amayi kuonetsana zimene akuchita m'madera osiyanasiyana. Izi zimene tiyembekeza zichitike chaka chino. Tikhale tikunena zambiri zimene zichitike mutu wa chaka chino kodi tikuyang'ana zotani kumeneko masiku amene akubwera. Pakati pano tikukonzekera kuti mwambo umenewu udzakhale mwamba monga timachitira chaka china chilichonse. Chikondwererochi chichitikira ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wapepesa kumanja 18 akuno ku Malawi komanso ku Zimbabwe omwe ataya chibale yawo pa ngozi ya pansewu mdziko la South Africa. Dziko la Malawi lero likukumbukira tsiku la anakubala. Ndipo bungwe la TVETA lati njira ya makono yolipirira msonkho yomwe ayikhazikitsa ya TVET levy ithandizira kuti kampani zidzipereka msonkhowu mosavuta. Takulandiraninso ndipo wapitirani nkhani zathu. Mkulu wa bungwe lomwe limaphunzitsa achinyamata ntchito za manja la TVETA a Elwin Sijola ati njira ya makono yolipirira msonkho ya TVET levy assessment system pa Chingerezi yomwe yakhazikitsidwa posachedwapa ithandizira kuti kampani zizitha kupereka msonkho mosavuta. Asijola amayankhula mu mzinda wa Blantyre pamwambo omwe anali nawo ndi akuluakulu a kampani zosiyanasiyana. Zambiri mulipoti ili. Asijola anati njira yoperekera msonkho yatsopano yotchedwa TVET levy assessment system TILAS ithandizira kuchepesa nthawi yomwe kampani zimatenga kuti zilipire msonkho ku maofesi a MRA. Makampani ife timadziwa kuti anthu a business nthawi ndi ndalama ndichifukwa chake tabweresa system imene tikuti TILAS mogwirizana ndi anzathu a MRA. Ndicho nenga chonena kuti makampani pofuna kulipira levy asamachite kubwera ku maofesi kwathu kapena kupita ku MRA koma angathe kulipira levy yawo pa makina a kompyuta ndikupezeka kuti akukwaniritsa zonse zofunikira komanso akutsatira malamulo ndikukhala ndi nthawi yambiri yomapanga business. Phindu ndilonena kuti monga mmene tanenera pali maprogram amene makampani amene akusatira ndondomeko zimene zamapindula komanso mudziwe kuti si productivity enhancement service yokha iyayi komanso pali ma training kamena kuti maphunziro amene a TVETA timakhonza amene amangopindulira makampani okhaokhawo amene akupereka ndalama zimenezi. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe lotolera msonkho la MRA a Wilma Jalolo anati iwo akhala akuchita maphunziro apadera ndi cholinga choti kampani zosiyanasiyana zimvetsetse bwino njirayi. Timafunika kuti tiziti anthu olipira msonkho azidziwa kuti akuyenera kuti atani kuti azilipira mwa ndondomeko yake. Ndino msonkhanowu tinapanga kuti amene amalipira msonkho amene olemba anthu ntchito azimvetsetsa kuti ayenera kutani kuti azilipira mwa ndondomeko yake. Ndino ifeyo ndi a TVETA mogwirizana wathu timakhala tikukumana ndi olipira msonkho kuti azimvetsetsa zimene a TVETA akupanga komanso ifeyo ngati otolera msonkho kuti azitani kuti azitha kulipira msonkho amenewo mwa ndondomeko yake.
msonkho wa TVET unakhazikitsidwa ngati mbali imodzi yopezera ndalama zothangatira sukulu zomwe zimaphunzitsa achinyamata ntchito zamanja mdziko muno. Depoti ya Mzuzu ikuyembekezeka kukhala ndi maonekedwe atsopano pomwe konsolo ya mzindawu yayamba ntchito yokonzanso depoti iyi. Mneneri wa konsolo ya Mzuzu McDonald Gondwe wati konsolo iyi yachilimika pofuna kumalitsa ntchito m'miyezi 4 ikubwerayi. Blessings Gondwe wadza ndi ripoti ili. Ntchito yokonza depoti ya Mzuzu yayamba mu mzindawu. Ofalitsa nkhani ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu McDonald Gondwe wati konsolo iyi igwisa ntchito ndalama zokwana 96 miliyoni kwacha kuti ntchito iyi ithe. Mwazina denga la malo okwera basi lizayikidwa latsopano pomwe lakale aliphwasula ndipo akuti malowa adzioneka mwa makono. Agondwe atinso aonesesa kuti ntchito iyi ichitike kwa miyezi 4. Panopa takufotokoza kuti mwina ili kadali pa 20% komabe ntchito yamba kuoneka chifukwa tinali panopa masabata 3 apitawo kuti tiyambeko ntchitoyi mmene tinkapereka contractor. Zokambirana zathu zinalizonena kuti tisanayambe ntchito ya contractor tiunikire kaye nkhani yokonza ngalande ina yake chapo ndicho linga choti contractor akamayamba zauku ukuso zakhale kuti sakhaleso chipinjo ndizo nsezo tazunikira tazipanga cost zonse panopa zili muchimake. Wapampando wa depoti ya Mzuzu Adaston Nyama ayamikira ntchitoyi ponena kuti zonse zikatha malowa adzakhala abwino kwa ochita malonda. Uthenga wathu waukulu ndionena kuti ifeyo tikufuna mnomo mukhale ntchito yolimba. Tikufuna ntchito yolimba osati ntchito yoti akapanga lero mawa kuzapangaso then chaka cha mawa kuzapangaso ayi. Tikufuna akatipangire ntchito yolimba ifeyo olozukulu zapsika mabwera zati izi zinachitika pa nthawi yoti ineyo nali chairman mu depot kuno. Sala Nkhoma yemwe amakhala ku Mzuzu komanso wokwera basi wapempha konsolo kuti ichite ntchitoyi mwachangu ndi mwaukadaulo ndipo watinso ikatha anthu azidzakhala motetezedwa. Ufuna kuti depoti aikonze itheke nthawi yabwino mwachangu kuti tipeze zikhale zokuti tizikhala mwa safety. Foti mene mulilimu chitetezo ndi mulibe tingonena zoti chitetezo mulibe nthawi inenso winanesa khuza kubera mwina anthu kupanga attack cause paibe kuti munthu ukhoza kufikira pena timatotheka kuti munthu umafika munomo ndi usiku right mwina you coming from somewhere wafika munomo ndi usiku ndipo zafikira ndoti ndiposowa obviously ndoti kani ma street kid kandi anthu ena akuba ndoti akhoza kulanda katundu olokukumenya kumene kukuvulaza zinthu ngati zimenezo nde tifuna kuti konsolo ya Mzuzu akonze depoti mwachangu. Kukonza kwa depoti kukuchitika kudzera ku thumba la zachuma la zomangamanga ku konsolo ya Mzuzu ndipo kampani ya Shalom Investment ndiyomwe ikugwira ntchitoyi. Blessings Gondwe, MBC, Mzuzu. Boma lapempha anthu mdziko muno kuti adzigwiritsa ntchito chilengedwe mosamala ndi cholinga choti chipindulire mibado yatsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zachilengedwe a Benon Yasin anapereka langizoli m'boma la Mangochi pomwe amatsegulira msonkhano wakufuna kukambirana kufunika kuyika pamodzi njira zamakono zosamalira zachilengedwe komanso njira za sayansi yomwe boma mogwirizana ndi sukulu ya ukachenjede ya Luwana ikugwira. Chisomo break ali ndi nkhani yonse. Ayasini anati phindu lomwe anthu akulipeza pakadali pano kuchokera ku chilengedwe ndi chifukwa chakuti mbuyomu makolo anasamalira chilengedwechi. Pa chifukwa ichi iwo anatsindika kufunika kuti anthu pakadali pano azisamalira za chilengedwe kuti zizapindulire mibado ya mtsogolo. Ifetu ngati Amalawi tikudziwa kuti dziko lathu ndi lodala kwambiri, tili ndi chilengedwe chosiyanasiyana. Chilengedwe chimenechi tikachiona kaya kuchokera ku nsomba kaya mitengo ikutithandiza njira yosiyanasiyana. Mwina tatha kuona nthawi zina magesi akuzima timaganiza kuti si ife amene tayikako mbali yoti magesi azizima, ifo timakhala tadula mitengo kumene kuja nthaka imakokoloka kaononga machina amagesi ache. Ichi chisanzo chimodzi chofunikira kuti tizikumbukira. Komanso tikaonanso nthawi zambiri matenda amene amatha kubwera chifukwa chakusintha kwa nyengo monga kolera, mwina kuchulukana kwa udzudzu zimene zimabwera chifukwa kuti mwina zachilengedwe zasintha. Nde tizikumbukira kuti
chimene ife tikudzala pakuononga za chilengedwe komanso chimatibweresera zina zovuta ngati matenda komanso kuonongeka kwa madzi ndiso kapenanso kuchepa kumene kwa madzi. Ichi ndi chifukwa chake mafumu alangiza za chilengedwe, akatswiri azamaphunziro komanso okonza ndondomeko za boma akuchita msonkhano ofuna kukambirana kufunika koyika pamodzi nzeru za makolo komanso za sayansi posamalira za chilengedwe kuti ntchito zosamalira chilengedwechi zipite patsogolo. Mayi Alice Kamwamba ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Luwana ndi mkulu woyang'anira ntchitoyi. Ndemboyo muti nakatolera data ija tinabwera nayo ndikupanga analysis ndikupeza zotsatira zake. Ndizotsatira zimene zizi tinaona kuti tiitane masekta osiyana-siyana including ma policy makers, ma local communities, komanso National Biodiversity Advisory Committee, academia komanso ma NGO osiyana-siyana akumane akambirane. Komanso zotsatira zimenezi azunikire aonjezere zimene angathe kuonjezera kuti pamapeto pake tikhale ndi ripoti loyimirira Malawi yoti ikunena chimene Malawi ili, tipangenso ma recommendations oyenerera kuti athandize kupanga implement ma policies za Malawi muno okhudza zosamalira chilengedwe kuti akhale oti apangidwa limodzi ndi wina aliyense. Msonkhanowu ukuchitika pamene boma mogwirizana ndi sukulu ya ukachenjede ya Luwana yakhala ikuchita kauniuni ofuna kupeza njira za makolo komanso za sayansi zomwe cholinga chake ndikufuna kupititsa patsogolo ntchito za chilengedwe ku ntchito yotchedwa National Ecosystem Assessment. Ntchito za kauniuniyu zikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Cumming Biodiversity Fund KBF. Chisomo Break, MBC Mangochi. Munkhani za masewero, anthu okonda masewero a mpira wa miyendo mu mzinda wa Mzuzu ati pali mpikisano waukulu wa ligi ya NBS zomwe zikuonetsa kuti tsogolo la masewero a mpira wa miyendo mdziko muno ndi lowala. Mmodzi mwa anthu okonda masewero mu mzindawo a Harrison Smart anena izi pamapeto pa masewero a ligi apakati pa matimu a Chintheche ndi Chirumba Barracks omwe anachitikira pa bwalo la za masewero la Mzuzu. Rodoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Ligi ya NBS Bank National Division ili mu ndime yachiwiri ndipo aka kanali koyamba kuti masewero awiri amuligi achitikire pa bwalo za masewero la Mzuzu. Bungwe la FAM litatseka bwaroli mwezi wa Mei chaka chino, bwaroli litaonongeka. Okonda masewero a mpira wa miyendo mu mzinda wa Mzuzu ati ndi okondwa kuti aonera masewero apamwamba. Poyankhula ndi Harrison Smart pamapeto pa masewero omwe anachitikira pa bwalo la Mzuzu kumapeto kwa sabata yathayi pakati pa timu ya Chintheche United ndi Chirumba Barracks, anati aonera masewero ovuta kwambiri sabata yapitayi pa matimu onse asewera pa bwaroli mu ligiyi. Okondwera kwambiri chifukwa chona kuti tausowa mpira nthawi yayitali andi kuona ndi mpira mmene taonera papa taona mpira wokoma kuti mwinaso ku Super League timautani timausowa andi mmene anyamata akupangira akapitiriza mmene akupangira ndikuti kuzikhala kovuta timu yoti yalowa mu Super League ukatuluka mu mwachisawawa with the ndi mpira mmene taonera papa. It's a good development. Wapa mpando wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo akuchigawo cha kumpoto Amasiya Nyasuru anayamikira konsolo ya mzinda wa Mzuzu pokonzanso bwaroli. Zachisangalatsa kwambiri kuti Mzuzu Stadium yabwera kuthandiziranso kuti masewero athu aziseweredwa pa stadium pano. Komanso chosangalatsa kwambiri choti anthu akubwera kuzaonera ma games a National Division Leagues chimenecho chilimbitsa mtima kuti mphunzitsi wa timu ya Chintheche United Isaac Apyepye omwe timu yawo inafanana mphamvu ndi timu ya Chirumba Barracks anati afanana mphamvu ndi timu ya Chirumba Barracks chifukwa osewera ake anayiderera timu ya Chirumba, pomwe wachiwiri kwa mphunzitsi wa timu ya Chirumba Barracks a George Howard anati ndi okhutira ndi zotsatirazi kamba kuti masewerowa anali ovuta kwambiri. Kufanana mphamvu kwa matimu awiriwa kwachititsa kuti timu ya Chintheche United ipezeke pa namba 10 ndi mapoint 18 pomwe timu ya Chirumba Barracks ili pa namba 11 ndi mapoint 16. Rudoviko Nyirenda, MBC Sport, Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu yake. President Mutharika wapepesa kumanja 18 akuno ku Malawi komanso ku Zimbabwe omwe ataya chibale yawo pa ngozi ya pansewu mdziko la South Africa.
dziko la Malawi lero likukumbukira tsiku la anakubala. Ndipo bungwe la TVETA lati njira ya makono yolipirira msonkho yomwe ayikhazikitsa ya TVET Levy ithandizira kuti kampani zidzipereka msonkhowu mosavuta. Mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mwanali ndine Amin Musa, masana abwino.